Imapuy daytoy ang motorsiklo kalpasan anay dungpar iti semento a pader ti pagtaingan iti National Highway sa kupen iti poblasyon 2 iti ili ti pasukin. Pasar iti pulisya, ti motorsiklo tin maneho ti 22 ti tawen na lalaki ken lubbon na iti 23 a lalaki agpada residente iti barangay San Lorenzo iti ili ti San Nicolas. Agturong da iti abagatan a direksyon, apaman a madanunan da iti pakurbada pas ti kalsada, mapapati anawalan ti kontrol ti manibela ti driver a rason na si memplang ti motorsiklo ken naidong pare ti pader. Kuna ni Jeremy, may isa kaligiti timulong kaligiti biktima ang nakita day tinangato nga apoy arason nga inasit ganda daytoy. Adda kam kuwang ka di nga oras sir di ta plaza. Siyempre diretso ito makita mi. Dakal nga oram nakalawlawag. When, sir? Timaray kam nga dago sa mugit may rama ba di pwesto mi. So nga dinaras mi. Nadiskubre da apati ti driver ti motorsiklo ket karaman ano uram. Pati di tao, sir, more uram. Good sir. Nay ada nay nang rugi di oram ditan nay purwak sunat dito. Ginuyod mi di may isa ta mairamraman pa idin. When, sir? Kataan na pulos mga takder. So ginuyod mi. Inay ni Jeremy ang masansan nga adda iti mapaspasamak a disgrasya iti daytoy a paset ti kalsada. Kabayatan na itaray digiti biktima iti kaasid nga na balay paggagasan ngem gapo iti nakaro a sinagaba a sugat ti driver na ideklaran a dead on arrival. Agpada na kay helmet ken nakausar ti reflective vest dagiti biktima iti mapasamak ti aksidente. Basarmet iti investigasyon ti pulisya, mapapati nga daan iti impluwensya ti arak iti driver. Kanayo na paligid ti pulisya iti panagan-annad ken saanen nga agmaneho no nakainom ti arak. Mark Magdirila, Balitang Solid North.